kubiritsika wanteye sinagenda nashimye yo kuba mu bana bawe sinogenda nashimye kubera ibyiza wampaye sinogenda nashimye kandi narinda bikwiye sinogenda nashimye nogenda nashimye oya sinabyubaho kugenda nagushimiye w'Imana wampaye byose ibyiza wangabiye byinshi birandengera kandi Imana yanje nuruhiriye oya sinogenda nashimye oya sinogenda nashimye dawe twese uzagiye mu ijuru izina ryawe nigeranda rwose mukama ububasha bwawe nibugira icyubahiro muri twebwe ubushobozi bwawe nibugira intsinzi muri twebwe uduhozagarije ibyiza bikomoka mu biganza byawe byeranda mukama uturinde kubabara uturagurira imbibe udutere iteka kandi uduteture mu makuba y'ubwoko bwose uduhe icyo umutima wacu wifuza uduhe icyo ubuzima bwacu bunyotewe uturinde kubabara uturagurira imbibe udutere iteka kandi uduteturure mu makuba y'ubwoko bwose amen. Uwiteka Mana mushobora byose wowe uri se w'umwami wacu Yesu Kristo turi abana bawe uri umubyeyi wacu turaje kuri kino gicaniro kugira ngo tuninaze ububasha bwawe duhezagire izina ryawe mukama turagusabwe turinde kubabara kandi uturagurire imbibe mukama turagusabwe uhezagire ubuzima bwacu hezagira imibereho yacu hezagira imirimo yacu hezagira ibiganza byacu bigira ubwiza uhezagira uruhanga rwacu rugira igikundiro uturinde ibyonnyi by'ubwoko bwose udutere iteka kandi uduteture mu makuba y'ubwoko bwose uduhe icyo umutima wacu unyotewe mukama uturinde imivumo n'imikoshi mukama uturinde agahinda mukama uduhuze n'agahimbare muri iryo zina ry'umwana wawe akaba umwami umukiza n'umucunguzi w'ubuzima bwacu mukama Yesu Kristo we jambo ry'ubuzima mukama Yesu Kristo we uhimbara imitima yacu mu kutugirira ikigongwe turagushimiye ko turi bazima muri uyu mwanya turagushimiye ko turi bazima kubw'ijambo ryawe turagushimiye ko turi bazima kubw'urukundo rwawe turasabye ngo amaraso yawe miranda Yesu atweze rwose turasabye ngo ububasha bwawe butubeko turasabye ngo urukundo rwawe rutubeko turagusabye mukama Yesu Kristo ubwiza bwawe budutsikire muri uyu mwanya ububasha bwa mutima w'umwanda bukorere muri twebwe kiza abagwayi bari kuri kino gicaniro cy'inama bohora baboshe ruhurira indushyi mugurura abamugaye hembura abashonje nawe twirengagije mukama ariko ntihakagire urara inzara yumvise iriji riko rirasemera ritakamba rishima ubwiza bwo butatubwiranda Imana imwe rudende ntukemere ko hari ubahwa n'imigozi y'akarenganyo ntukemere ko hari amaraso y'indengakarengane aseseka mukama Yesu mamagaye ububasha bwawe kuri ubu butaka bw'u Burundi mamagaye ubushobozi bwawe mu mitima y'abarundi n'abarundikazi mamagaye ububasha bwawe mu mitima y'ibyaremwe cyane cyane twebwe abantu twaremwe ku buryo bw'agatangaza Yesu ndashaka utwigarure nk'ubwoko bwawe Yesu ndashaka utwigarure nk'abana bawe Yesu ndashaka utwigarure nk'abasamuragwa Yesu ndashaka utwigarurire nk'uko uri nyene ijuru n'isi
urinye n'agahimbare, urinye n'ububasha, urinye n'ubwenge, urinye n'ubweranda, urinye n'ubushobozi. Duhesagire Mukama, tunezereze Mukama, turinde kubabara Mukama, turagurira imbibe Mukama, duha umugisha Mukama, uduteture mu makuba y'ubwoko bwose. Amen. Tugire Kristo. Mwiriwe neza. Mukama ahaze imitima yanyu icyo mwipfuza, abagwaye indwara zo mu mihogo muri, kandi abantu mufise uburwayi butandukanye ndabatumiye mu isamu. Ndabatumiye mu isamu rijya gukurikira. Ndabizi ko mujya kubohoka, ndabizi, ndabyumva. None Kristo ni muzi ko twahora tuvuga ngo ndamwumva mu birenge, ndamwumva mu mugongo, ndamwumva mu gikiriza, ndamwumva mu mutwe ndetse no mu biganza. Shetani yarabeshe ngo Yesu ntiyazutse, ariko je ndamya ko Yesu ari muzima. Ko ari muzima rero reka natwe tubohore, atugire bazima, ndetse uhere no ngaha ukire, uhere no ngaha ubohoke, uhere no ngaha utabagwe. Ntawe ituye Imana n'umwe ateterwa. Imana ni umucunguzi, Imana ni umuremyi, Imana ni umukiza, Imana ni umurengezi, Imana ni umushobora gasa. Mbere yuko dusozera uyu munsi udasanzwe, hari ibibazo mwagiye mubaza bishingiye kuri bya bintu 12 biranga umusore wo kwizigirwa, kuko mu kuguruza ikindi kirere, kuko nari mvanye n'abajone, ntabwo nongeye kuganira ku bigeme. Ndavuga uyu munsi turiko turasozera. Umukristo yabajije ngo mbwira imico myiza ibereye umwana w'umukobwa uwo twita ngo ni umurundikazi yisobanukiwe. Ubundi imico myiza ibereye umukobwa w'umurundikazi yisobanukiwe: yifata neza, azi uwo ari we, azi ahari, azi aho yavuye, afise na gahunda yiyo ari karaca. Ega abakobwa uyu munsi badafise gahunda y'icyo bazoba barejo, ni ukurarembuza amaso byo nyene, gusongora inzara no kugumwingoye byonye. Kandi ugasanga ni n'utwo tuntu tuboneka, uwoja mu bwije bw'iyo usanga yaraguye. Abakobwa barahari, abona arya akabona aryama, hariho n'ababona ashaka bajya ku kazi bakabona bagenda. Ubundi umwana w'umukobwa ntiyabwirizwa kuba adafise gahunda y'icyo azoba yarejo. Nimba uzoba mama ukumva uti nyene ninkundwa nzokunda rimwe rizima, kandi inkundwa bidakenewe ko ngunda sinzokunda, nzobireka, nzinjira mu rukundo ndagwinjiyemo. Iyo uri umukobwa ukaza winjiza mu nkundo wumva ko atagahunda, kawaida umuhungu agusabye urukundo wamaze tufite intego iyi, banavuga nibyo hama birangire umatanye n'ibiti. Ni ukuvuga umukobwa afise gahunda mu buzima bwiwe, ntazayinjira mu nkundo izo arizo zose. Arabata umuhungu ansabye urukundo kabisa, naye numva mwishimiye. Sindi umunyeshuri, ndi umukozi cyane, ndashomereye, bisuba ko nshobora kuba mama wo mu rugo anakazi kakazoziramo, nimba bishoboka akaba ashoboye kuzuza inshingano uyu mwanzi wa ndamushomeye, kuko ububaye imfura mu bana azobyara ba aprene ansharge. Gusika iryoshe cy'umugore aberaho si cyarimwe, araba manager, araba responsable, araba umwana, araba iki, kuko aca atunganya na bya bindi umugabo azana akamuvura iminaniro. Cyo gituma abagore burya kenshi ntibyari bikwiye yuko barangwa n'ubuzi bakora cyangwa amafaranga binjiza. Iyo umugabo afite amafaranga uko ngana kose, umugore ashobora guhinduka igikoresho cyiza cy'ubutunzi bw'umugabo, ugasanga ndetse ntanakihaniwe kandi hariho uwongeye ko mu kurya no mu kwambara no mu kwivuza kuri ku mushahara wiwe. Abakobwa mukwiye kugira icyerekezo cy'ejo hatsi. Uri umukobwa wiyubasha umunga gusabye urukundo, wabwiriza kumubaza uti mbese uru rukundo rwacu rurava he, ruraja he, uripfuza ngo nje nyene numva ngukunda. Umuhungu ntashobora kuza gusaba urukundo aho urudutsigyo rimwe, bari mbundeke y'ibyaha. Sino umuhungu ategerezwa kuba yarakwize. Akanguca iruhande, ari umwana w'umukobwa n'ibijya kumubaza ko sindamuvuza izina, nawe yuko atinya ko turamwakiriye kuri kamera, ko ntanga ibiganiro byiwe, ndabiceceka. Mugabo yarabisigura ndabitaho, wari yavuzemo amazina y'abantu.
iyo nayo si imana ya bose. Ni ukuvuga rero niwe yasabye imana kwinjira mu rukundo mu 2025 turangije. Mugabo haza umusore amukunda amutangarira, umukobwa arubahuka aramubwira ngo rero ngo nimba ngo bitangarira ngo ntacyo buza bitajyana kuvuga uko atunganya ibintu uko agirane bivanye n'akazi akora. Mugabo amaze kubimubwira icyo gihe, umuhungu yahora aca hafi yiwe agahita amuramutsa agiye ku kazi, ubundi yapfuye aca kwibarabara ryo hakurya. Mwene kubyumva natumva biwijana kujyana n'igiwe navuge ngo nigiwe kuko ibintu byanyu birasa. Usanga hari ahabura amakano gatoya. Icyaba itandukana ritoye, icyabaye ni igiki, niyo yambwira ati rero byarantangaje byaranyumije. Mugabo mwumve ngo uwo mukobwa nawe yashirutse isoni. Mungu ukubwira ati uteka neza, umisa neza, wambara neza, ugacuga ati ntacyo tuma rero ubu murenje basi, ubu murenje. Burya rero umuhungu akunda icyo yici, akunda icyo yici. Kandi umuco nimuzofate ngo musirimuke, ntiwimura itegeko ry'Imana, ntiwimura n'umuco mwiza. Nawe sirimuka gute mwishyuba imbundeke? Iyo urengeye umuco w'uwanyu ukabikora uko byumva, sibyo ukabikora uko byumva. None nimubona mbega n'igihugu iki cya Uganda, perezida yavuze ati sinobemerera ko umusoni nk'uyu munywara umujya ngo bayobora. Nabisongeye ku rubuga kandi niko biri koko. Aravuga ati nibyo kunda mwarabuze umuntu w'umugabo yobayobora, mwazamutitsiki uza kwisanga ari hereni ni dread kubera umuco. Kwacura uti mbese uwo yiganye, Kristo yavuze ngo ni munyigane kuko akora ibitunganye. Uwo yigane nimba uriko wigana Bob Marley, nimba uriko wigana Rakidubu, ubuzima bwiwe n'ubuwe. Uwo wiganye ubuzima bwiwe buba wowe. None uyu munsi wazana ubuzima bwiwe akabutereka ngo bube ubaza ko okorerwa mu Burundi. Oye nawe ugiye usitare benshi bwabo bwagenda bugaragarira mu mihimba. So ubu uriko wishira mu migazi itari. Rero hari igihe uri umukobwa, uwo mukobwa aramubwira ati nawe rero ibyo byace bigaragara ko umenga bamureje. Jewe niko nabibonye. Wewe niyatanguye igituma yaciye mu bakore. Mu nyuma rero haza uwundi mugabo amaze kudivorsa kabiri, kwahukana kabiri. Rimwe yahukaniye mu bihugu byo hanze, ari mu diaspora kandi mugabo yongera aragaruka. Irya kabiri atora ubundi mudamu, mugabo atora kandi umudamu atari mu Murundi kazi yuzuye. Nawe barananirana. Siniwe ndamubaza ngo bose yagenda babyara ko cyo niyo babyara koye, mugabo icyo nzarafisa aba. Urengo baciye imyaka runaka irenga 3 atamugora afishe, yumva ashaka umugore ngo bazosazana. Uwo mwana w'umukobwa n'umukobwa akiri muto cyane, umukristo urumva yizigamye. Nawe aravuga ati cyo mpagaze ko nusugi bwanje. Ndavuga ni none, aravuga ati rero wewe watwandika ibintu 10 mwumve ko atari byakera, wewe watwandika ibintu 12 by'umungu bisobanukiwe. Ati uwo mugabo rero nawe bamudivorce nkuko, ati mbona umenga ibyo 12 arabyujuje. Ati ariko ngaca mbwira Imana ngo mbega Mana, none wabuze umusore abyujuje ko mpaye uwo mutama, mbega ho nobanze ko amakosa ari we yavako cyangwa ari abo bagore yavako. Kibabaje ni mukizi imyaka yamubwiye ngo imyaka yanjye hagati y'imyaka 50 na 40 na bisigura niyigeze adoma ko ngo aca musigura ko ngo twebwe muri ico gihe twavuka imyaka yari igoye no. Je papa wanje umagaza kwiza imyaka 70 arabizi imyaka babavukira. Abo bantu bene abahubwo nabo mu 20 ubundi guhera mu gihe cyo kwagwa gasore imbere gato yo kwagwa gasore guhera mu 55 baramenya imyaka bavukiye. Ndavuga ni rero wewe ushobora kuba uri kuriheba, ukaba uri kurishora, ukaba uri kurishingira, wibaza ngo ni Imana igushingiye. Uwo muntu amaze kudivorsa kabiri, amaze kuba mu myaka yo kutagondwa. Ubukuzo ukora uruguje kugubaka, umugabo ndazi ko bitazogorohera. Ko ndibuka ko ari n'uwundi muntu nigeze kwakira mu 2023.
yarari hanze, yari umukobwa akiri muto nawe yarongowe n'umugabo ari hanze, mugasanga n'indero y'abana byera nkako bayihuritsako naho bari byabihuritsako ku buryo no kwambika ikariso y'umwana w'umukobwa mutoya umugabo yabona umenga ariko ahohotera abantu kubera ikigiye yavukiye. Ariko umwana w'umukobwa nawe ntibyari gukunda. Ni kuvuga rero ibyo bintu byo kwinjira mu muhamagaro wanyu ntimuzokwigere mwibaza ngo nashaje, wirabire mu bandi ngo bambonye maze imyaka 3 ngo bambonye maze imyaka 5 mvuye kwishura ngo arangitse ubu uri kurahuruduka. Gendera mu ntego vuga uti koko ubu mutama niwe Imana yambiki. Senga kobwa bindi bari kuzamukana abasore bati bari guhenda abasore bo mu isengero bikemera. Ai uje guhangana n'ugutongoza avuga ati abana biwe turangana. Ndavuga mukobwa usenga pe wiyoshe wize amashuri ukigana kaminuza none muriga n'ubwenge bugasubira inyuma bwose bukabonera ahantu hamwe. Je numva nyene bitanguye ngo numvumegana n'impanuro mvise nomuha. Umuntu ari akabagira divorce atari ku butaka bw'Uburundi akaza no ku butaka bw'Uburundi akagira divorce. Nuvuga wabafise shetani y'inyatsi y'urukundo none wowe kitomu kwa kanigiki ahubwo wowe ushobora no kumuca umwaka n'urupfu uko ahari impamvu ku divorce rimwe ushaka mugakabi gatatu nabyo birashoboka mugabo nimba uri mu divorce ukadivorce wabyaye abana bariko barakura ukavuga ngo abagore n'abaraya abagore niki yemegabana amugore barindaya maze kubwira abana bagakura ngari ibintu biba bikora. None rero mumenye iyo muci mumenye ko ataraho mu bishobisho saho ugati coma ngakorokera ngakujya kwisaza ifise amaso manini mugabitambatamba hejuru y'umuririzi ko ari umuriro mwasi wayo gatambatamba hejuru y'ugwagwizi kugwagwa rushusha n'umwasi wayo. Mumenye iyo muci mumenye ifato ya umukobwa w'umunyashune mu kazi yarabwiye Salomo ati ngwiwe hejuru umwami ufise byose uri mwiza ufise ubwenge. Abagore b'abanyamahanga kazi bonyene baca amacumu batera amacumu kubwabo mugabo jewe sindibwemere kurongorwa nawe birandenze. Urumva ariko umwami yabafise uburenganzira bwo kurongora amasugi yo mu gihugu ciwe rero baramutongoreza bakamya ati buri mwaka umukobwa mwiza no uca buri myaka 3. Umunyashune mu katsara ahubwo ati yakundongora ndapfa nsangukire hariya. Arabwira Salomo ati nibyo kunda waramubwirwa Mana bwishyogitse hari umuntu imiruho yiwe yenyene utabukwiye ko ari wowe yoherera yego munakurongo yagusukamo imiruho yiwe n'imibabaro yiwe yuta yakiriye muca mu divorce ko mutabyumva cyo gituma mukwiye kujana nabo muhuje ibitekerezo gusumba aho muhuje amasura aho muhuje ibyiyumviro gusumba muhuje ubutunzi uko wabugeze ko mugihe runaka uwo muhuje ibyiyumviro mushobora kubugera nako mukindi gihe runaka cyangwa muzamura nawe akabukerako pana masura pana ubwoko pana amazuru pana inzoba pana ibisusa paniki muri ko muri henda gose. Nukuvuga rero icyo ndiko ndasozera uwo mukobwa aravuga ati nemeye gupfuma mwere. Abakobwa mwari mukwiye kubamba kamere ukavuga ko kuramba gutangwa n'Imana naho kwisi imyaka 60 itangwa n'Imana naho kwisa 70 itangwa n'Imana. Tangwa n'Imana kandi Imana yakugeneye naho kikwaka mugabo hari gihe muvuvudikira none ko muvuvudikira Imana itavuvudikira. Gira intego y'ejo yawe hazoza umenye uriwe umenye nawe uje. Be you, ben you and be careful. Umukobwa rero afise indangagaciro z'ikirundi n'inyifato zigaragaza ubwenge n'icyubahiro niwe mukobwa wo kubaka urugo rwiza rurimwe amahoro n'icyubahiro kuko nta rugo rwo buri kigeragezo kandi nta rugo rwo buri banga ruhishiriye ko ahubwo gusa urugo rwakugaragaza uriwo mu gihe bikunaniye ko wihanganira imitwaro uye nayo mu rugo naho na nyamitwaro nayo itangana mugabo iyo witondeye ukitondera urugo rwa mukuru hitamo kenshi imiruho iragabanuka.
ngibi rero bimwe bimwe mu byo ukwihweza ku mwana w'umukobwa ukabona ko ari umurundikazi. Ntiyabajije umukristo, yabajije umurundikazi. Nimumbaza umukristo ndabishura nshingiye kuri Bibiliya. Icya mbere, umukobwa muzima ariyubaha kandi akiyubahiriza imbere y'abandi. Nta mukobwa muzima ashobora kuba ari mu rubanza ngo yambare kuko abandi bambaye, yambara kuko yumva akeneye kwambara kandi ashaka kubekwa. Nta mukobwa muzima yoramukanya n'igitsina gabo ngo yagaze mu kiganza nawe asubize mu ntoki yagaze mu kiganza, akubite krende nawe akubite krende, asokorora akarimi nawe asokorora akarimi. Ibyo ni ibimenyetso by'ubusambanyi bwihishije muri mwebwe. Tegereza ko umukobwa yisobanukiwe, yiyubaha, byari mu mvugo, ingene uvuga, ntugashibaguze, utebe kuvuga, witondere ibyo uvuze mu nyifato no mu myambarire. Ubaha ababyeyi, ukubaha abakuruta, ukubaha abo mu ngano, kandi ukurubaha n'abarumuna bawe. Icya kabiri, umukobwa wo kubaka urugo ruzima, umukobwa w'imico myiza, amenya kuvuga neza, akamenya no kwigarura cyangwa kwifata mu majambo asohoka. Kristo yaravuze ngo nta kiva imusozi cica umuntu nikiva indani. Muzi ko hari abakobwa benshi mwagumiwe kwera imvugo yanyu ikurungurira mwamana mu maso. Kumenya kuvuga neza. Amenya igihe cyo kuvuga n'igihe cyo kutavuga. Akamenya igihe cyo kwishura azungagije umutwe n'igihe cyo kwishura bucece, kuko le silence tue kandi le silence parle. Agacirere karavuga kandi agacirere karigisha. Tuzobisimba rubebe mu kuvuga amajambo utazi aho mwicaranye. Menya igihe uri kumwe n'abajene nkawe, umenye igihe uri kumwe n'abakuze. Gatatu, umurundikazi yisobanukiwe agira ubupfasoni n'icyubahiro. Ubupfasoni n'icyubahiro birashingiye cyane ku myambarire no gutanga indayabukuru. N'abandi bakobwa bahena Jesse Jenzohena, mukozi wanje ntiyazogira amatsiko yo kubona ibihimba byanje byihishije. Ubundi hari utuntu tumwe tumwe mwagiye muratakaza, kandi ibyo bintu ndabyikeka kuko ari ibintu mwashize ahabona abahungu bagize amatsiko yo kwimenya kuri mwebwe, bigatuma aribyo babakwa. Niyo mpamvu abakobwa benshi uyu munsi mugashobora kuwukunda mwabwira ngo ariko nzogucikitsa. Iyo ari umuhungu w'ibanga ntimuzobwitiranye ngo na runaka arasambanye ngo hama ngo barabana. Hari ikiganiro nagiranye n'umudamu ari aho, ariko arambwira indwara arwaye, ariko angisha inama. Ndamubwira numviriza nkubwire, antera inkuru kugene ari mu gihe cyo kureshanya n'umugabo wiwe, ngo yaramusabye baryamana kuko ngo yanga ko yomutakaza, aramwemerera. Amwemereye, ikintu cyabaye n'igiki. Mu nyuma ngo umugabo bamaze kuryamana arambwira ngo burya ngo iyo abana ari mu rumbi by'igitsina sinaye kukurongora wewe, ngo nuko gusa nayishaka ubugeni. Mubyumve ko ari igihe murekura ubwambure bwanyu muzi ngo ni ingwate y'igikundiro, kumbe
n'umukasi ukata ubwo bumwe wari ufitaniye n'uwo muntu. Abakobwa abantu mukwiye kuyigira. Ntabwo gusambana ishobora kuba ingwate, ahubwo nuko gusa ubundi gusambana harimo ijambo gusambagirika, iyo mucyumva neza. Ubundi nuko mwese muba muri njyana cyangwa muba muri indushi. Ubundi hajya gusambana uri umukobwa n'ububwa burenze, kuko umuhungu muri gahunda ziwe iyo ikintu afitiye amatsiko akibonye aravivura akavuga ati kirahetse. Nubona umuhungu akwiruka inyuma mwararyamanye akumva ashaka umubera nyina w'abana, azoba ari intungane. Ubundi siko Imana yabaremeye mu kuvivura. Agira urugo rusigara rusigwa niki ubwitange bw'umugore, responsibility y'umugore. Nicyo gituma umugore bwiza ni kuzurahindagura esthetique y'ibintu byawe byo mu nzu. Ubupfasoni n'icyubahiro. Ubupfasoni n'icyubahiro ni iki? Ni umwana w'umwigeme afise isoni, agira icyo atinya, aburana n'umutima wiwe, hajya uri kurira bamukiye. Mbese nk'ubu apana umwana mukobwa yatakaje isoni, muramuzi arambara ageze muri bisi ukabona aguma amanura ambara izibakwiye, simwe muzisoneje, aguma amanura. Bisigura ko iyo ahagaze siwe yicaye, iyo yicaye si wahagaze. None ibyo bintu ndi muri ko muri iki, ibyo birabazisemperetsa mushimuka. Cyo gituma kenshi abana b'ubugingo barahigwa, muga abana b'ubugingo ntibahigwa, abana b'isi bagahigwa. Kubera iki? Bababo bakarenganurwa nuko bari bonyene. Imana ikavuga ati kandi abarungikira ubatora. Cyo cyatumye Kristo abanza kuzuza mutima mwanda imbere y'abigishwa biwe inde Munyasamariyakazi. Yari we yaranze icyari kandi ati byari mutwaye umusore. Ikindi nacyo gishingiye ku bupfasoni ni imico yawe. Iyo uri umukobwa wirata, iyo uri umukobwa ufise ubwibone, iyo uri umukobwa uvundurura ibintu byose, abagabo barahitana bakagenda, abasore bagahitana bakagenda, abakobwa bagahitana bakagenda, mu kabare biroroha, mu isengero biroroha. Uba witwara nk'umuntu atagira umuco. Umuntu aguhiga iburyo ejo agasanga uri hagati na hagati, nuragera iburyo nuragera n'ibubafu. Uri umukobwa utagira umuco, ba wewe uri umunyakabare babimenye, uri umunyesengero babimenye. Yego umuntu arajya utwiwe atunyegeje kandi atabatwibye. Yewe nta nimwe bazabona bwemera n'abakobwa gusanga bageretse ukuguru ku kundi mu kabari. Kandi uwo mukobwa yingirira ingeso mbi zose zomutesha agaciro. Mu kabare hari ibyaduka ku buryo shitani ishobora no gukokoza n'isoni ukagwana n'uwo mutasangiye, kakwigenza ukagira agashaka avuga ati mugaturitsanye ugakubitana ibidari. Ngo n'umukobwa wo kwa runaka yarira kamera. Gira amasaha yo gutaha, gira icyo wubaha n'icyo wubahiriza, ugire aderesi. Mukeneye kuzota imirambo ku bagabo banyu ngo mugize aderesi mwarayibutse aho muba. Wewe wanyu muracungana, muganga ukeneye aderesi ku mugabo yiyi. Icyaka umukobwa azovamo umugore muzima yitaho inshingano. Bw'abakobwa muzi ko atashingana mufise. Ubundi umwana w'umukobwa nawe wo gukora ahantu niki cyangwa ukabusa bw'indarahano cyangwa uvuka nawe muri mu basimo bangana gute, hari umuco utegereza kugaragaza ko wavutse nk'umukobwa. Kwegeranya utuntu twawe, gusasa igitanda cyawe, urumva muzuza wapana usanga platira kirata isokisa, ugasanga umukobwa muzima mugiye utinzanira passport yawe ntaza ibika.
abanza kurondeza karangamuntu yawe abanza kurondeza ugasanga umukobwa muzima nyereka hari uduhuzu tw'urubanza ku buryo nawe wogwara ugiye kwa muganga naho twaba uduhuzu two musi cyangwa ibyo byari bikwiye ko mwama mwiteguye mugabo namwe tukoma mwiteguye basitegekanya ugasanga umukobwa umbwira ngira ngo redushe sohora impuzu zawe zo musi kiranze ku kazuba tiyubahuka uzoja kubaka uruhukuru kome naho zo impuzu zibica zitatu zishaka kuguma ari nziza ugasanga umukobwa muzima akazi ugakora neza mugaba icyumba cyawe nyagasani oya pe ni umukobwa wo kubaka nturi umurundi kazi mwiza kuko nagira sinabwira uko gwabukanishijwe n'umwanda burundu umugabo aravuga ati rero nagicecekeye kenshi nza mbikora kenshi nzi ngo ruzisubirako ubu ndagwase n'urugende kandi n'undi mugore ngeneye kiretse igihe umutima wanje wongeye kusha genda tinamutomba divorce sindamugarukana kuko ntiyumva nagerageje kwiyandagaza ntiyamenye icyo mvuze ngerageza kubikora ntiyamenya ko atari cyo gikorwa cyane ageze ku rwego usanga amashuka ariko umwanda mukuru yariko ibyo n'ibintu byabo baburana aramubaza ati tubwire igituma utongera kwihanganira umugore wawe wamufashe sambana oya iyo asambana ariko bafise isuku ibikore bimeze uko bihera mu bukobwa bwawe niba umwanda ubishe ku mugabo kuko izo mburana nazo ubu turazifise kubera twatunutse ariho utuyoga tumaze ibisi tugandagura n'inganda utunwa mutari imbari niko abagabo ngo batunwa ntibasubira koga basha ntibabona n'amazi aratonda gatatu ku munsi atera yambura impuzu ibuke yambara izimeje amazi batabonana agize ngo yitwa rasirimutse akibrosa gusa kugira ngo roshoye kuba umukobwa yitaho inshingano utegerezwa kuba ukunda ibikorwa kandi byiza utegerezwa kuba ukorera kandi ku gihe utegerezwa kuba wirinda ubunebwe utegerezwa kuba ukunda ibikorwa kandi ukabikorana umutima mwiza kandi ukagerageza biko ushoboye gukora ukabikora neza muzi ko hari umwana w'umukobwa umusa ariko arasaba urugo atakintu na kimwe usanga azi gukora neza nashoboye gukoropa ngo inzigire umwere mwiza nashoboye guhanagura akabati nashoboye gupanga icyumba ciwe kiretse kurya no kunywa kwambara gutunganya ibintu byiwe n'igikondo nubona uri umwana w'umukobwa ubayeho muri ubwo buryo ugasanga icyumba cyawe uzofate uca uvuga utubure ngiye kwiga hano uce wakira impuzu zose udakunda kwambara ugenda uzihereza abo urema agahuzu kamwe gashasha wongeremo ugenda uzihereza abo uzigabanya mwumva ko uzigabanije usigara utunga impuzu wamuvuga uti amadimanche 3 ndashobora kuja gusenga ntagaruka nyindi impuzu cyankana iyo myambarine uyishiraho uco uvuga uti ku kazi ndashaka kumara 3 ngenda ku kazi mpindura nongeye ugirana imana izo bigwera umugisha wa responsibility kandi izo bigwera gikundira genda mugirizo acte prophetique kuko hari hingo zugawe n'imyimerere yani nagera mabwire ko umuntu agukunze mu ndotaraza umuntu agukunze yasenga imana iramwereka ubuzima bwawe kamwereka ngo hera ngo ingena meze wengena meze wewe ukaryama ku buriri muvugana ku telefone mukivugana iby'urukundo gusa mugakuka senga cyangwa wewe usenga imana nibikeneye kuzoja kumaramara ahubwo ibanza kugukosorera mu bukumi bwawe ukibaza ngo baranzinze ngo barandotse ngo barikada mwamukavugana mwibereye mu gitanda kumba umwuka wiwe umumarayika wiwe yajereka aratembera ariko aramwereka ngwe gitanda cyawe kiranuka igitanda cyawe ni gishashe igitanda cyawe nikigira ishuka nziza igitanda cyawe ibintu byawe kimwe cyose ngwe wa Mungu mukavana ko muvugana ndiko kubigeme we numenye icyagutumye akuzinukwa numenye icyagutumye ashaka kugusambanya gusa yumva ari undi mukobwa ariko ararondera wewe uratezurira umubiri wiwe ntukimenye nawe ukebuke
kumbe n'umwanda nawe yabonye igihe wamusanga imuhira kuko wagiye witeguye wambaye agahuzu ko musi kamesuye mbwa mu ndoto muri ko muravugana mu telefone aragirane arabibona afise umumarayika wiwe iyo adasenga icima nikora n'igiki ica irakirana nka kujya ko kwa kawe iyo myuka yiwe ikamwereka akumvura munaniki ntabone igituma iyo asenga Imana ibimwereka uko nyine akumva arakwanga akumva ishishi akumva nazo kunezererwa akumva nazihangana n'uguta yawe kandi atarabibona iyo mudasenga mwese ari igici bateranye n'ubusambanyi Imana igacigirana usanga ufise umwumira usanga nabakunda abakobwa boroshe kavuga atari nzuba ndiko nitera ingorane hariho n'abahungu muri gukorwa n'isoni abakobwa bo mwiyubare nimba ubona udashoboye gupanga gutunganya ubuzima bwawe iga strategy zose zotuma n'umuntu ageze urumva kujya urenganya bavuga ati kameme arenganye runaka n'uwinjiye mu cyumba cyawe cyangwa werereye cyangwa ugusanze aho wicaye avuga ati kameme wowe usanze ibiteba bitabatanze usanze ibyondo bimeze uko urashitse nawe uciye utabatangamo wicaramo uza kudodora akaza ni kubera kurinda kwitegura ngo uze kwegeranya impuzu cyangwa wegeranye intebe hari umuntu aje ni kubera kurinda kurindira ukuri isani hari umuntu aje ntabwo umwana w'umukobwa ikijyanye n'isani arirako icarisha agahuzu kiyo ko kwambara yorindira umukozi ahari akaba bitunganije ni byiza mbwa n'igihe bizosabwa ko wicara ukabitunganya kuko hari igihe uzabitunganya ugatunganya n'iby'umwana n'iby'umugabo n'iki iyo rero izo nshingano utazujuje Imana inanirisha inshingano umugabo wa musore muri kumwe mu rukundo agaca abona atatu uzomufasha washa nabisamera wapi nafise amaso meza wapi nafise ingiti wapi nafise mundaze akashareka ureze neki wamuhaye ibyo musheri wawe oya ndiko ndabyiga gahora muri randi kushika uziyo mwana cyane ukiyemo uni musakaza imba watewe inda n'undi muntu rero sinabereje uko mwana w'umukobwa munyuma amaze gufatana na wa mugabo akazaterama amubutuntu agira ni mwabakobwa mwige kubumbwa nibyo mwirondereye gusumba kubumbwa nibyo muhawe n'abahungu kuko bizobagira abaja bawe kuko bizobagira abaja bawe mubyitondere ibyo bintu sibyo mwige kubaho munyuze kuko ubutunzi bw'urugo niho nawe uzowusanga utazobwijejeramo ahubwo uzowesha agaciro ukagira umugwiza kuko hari urugo rurongora umugore inzara ikabije inyatsi zikaba zije kubera iki none yumvire we na cokora ubutunzi bw'umugabo nibwo hari igihe buba buri kirenga ngo ugakenera ibintu byinshi ugakenera kubaho uko abandi babaye inzu nziza atayirubaka aho gupanga inzu y'ibihumbi 300 mukaja gupanga y'ibihumbi 500 cyangwa 600 impuzu ugasanga ni umugeni ni umushomeri umugabo arashomeri cyangwa arapaga suku na kuri aronkirasiyo ugasanga umugore abumbwa n'impuzu y'ibihumbi 500 ariko nasanze hari ibintu mwirukira bitanafise n'akamaro mugabwe bwose bihera mu bukumi mwarose abasongora inzara muronga mugubazo warumugabo mwakwiyari uwundi azoza azoba ari njegera y'urugo rwawe je n'uburyo umukobwa wishaka ko ndamusaba je ndababwiza ukuri nimubona je gusangira yari inzira yanjye cyangwa yari inzira yuko nzoba mu studio restaurant ko muri Kristo ni muzima jari umuhungu ari umuhungu nabenzi kubera ananyakiriri ndavuga umuntu nabiza amahera kandi yarabiza amahera kandi abiza muri komera Kristo ni muzima araje kwiyumva anyakirira mujene ko nigira exeta dusanzwe turi kumwe mu byaro wanje anyakirira aza gusarusha ku ishuri ndiko nigira exeta bararamuhaye kuko ubundi jewe naho sorti zanje kandi umva uriko wigira exeta aho biba binoroshe gusa twewe ko yatwigira exeta kuri iryo shure nyene amategeko yagoma tugenga icyabaye ni igiki anwano muri tropitere tamtere pana tropitere wande ya tamtere yari zimbye gose sinzi uko ikizimbye
gushika ifana muri rusange umenga yagugu amahera amajana 250 ari mu 2007 eko ni mwiki gibihumbi 2007 ndiko nigerageza mugabo muri tamuteri fana yagugu amajana 8 urumva hafi inshuro 4 muri icyo kintu cyaricyo kandi purusigiye free isani ibyo kurya bya amafiriti ya ariko niwe kuzanira bakuzaniye na facture yabikomaze yambajije ifananywa yoyo na facture mba barakuzaniye mugabe za mbere bazabaziye na facture niba gusamara imbere kuko hari hagutse tucyana mu ikaza akomaza amafiriti nkayiweza ndabarahiye nabwiye ni kuri pe mvuye kwishure ndiyubugari nta kindi kintu none mwana umunyeshuri abari umunyeza kandi mumve ngo nari maze imyaka je nabaye muri interne imyaka 9 imyaka 4 cycle inférieur 7e 8e 9e 10e n'imyaka 5 cycle supérieur normal mu wa mbere mu wa kabiri imyaka 2 mu wa kabiri naraduwe mu wa gatatu no mu wa kane icyo mucumva kubera ari umuntu agaragaza kandi gerange nawe mubayeko ari umuntu agaragaza ubuzima ukabona ko atari ukubaka urugo kiretse abanje gukosoka rero nanjye ko n'abandi umukosozi ndakwicecekera mugaje wundi by'urugo ngya nundi byanguye ko n'impanuka byasaba umuhungu azanye na decisive avuga ati ndakwega ndaterura ntibyasaba umuntu aza kumbwira ngo ibintu ushaka ko mugore ngo nibi byasaba umuhungu yiteguye avuga ati ngendeye umugore hama akazanyemeresha ibisabisho byiwe akampendesha ibisabisho byiwe hama nkagenda abone ntabwo niteguriye kubaka nombre na community nayo niteguriye kwinjiramo cyo gituma birambabaza abakobwa iyo mutari decisive menya ejo aho hazoza je nawe ndamenye ni kuvuga ngira niyo haza umuntu akambwira ati okay dushe community iri hanze cyangwa dushinzwe tugomba gukora kunukunuko je nari kwiyebera n'akazi ngo ngendo ngakazi nko muri SOS no ko muri SOS tarongorwa tiyebera n'Imana ugakora kubera kahemba neza narigeze no kugasaba Imana kandi simbona igituma nakaroze kwa directeur wa SOS hari ikintu twahuriyemo ndabona ko Imana imuje yari kukama byari by'amaforum de jeune megatoye ko namusenyezi ukuntu nanditse kumusaba akazi ngo akanyime kandi byigeze no kuvuga ko nshobora kuronka akazi hariho n'umuntu w'ikiganda yapfuye yari umutante waho avuga ko nshobora kwasubira ngaho ibyo byapfiriye yari intego y'Imana byari ibinyene ni kuvuga rero kavuga uti none nkawe none ngiye akamaro kabyo nika ibi tuzongera kuko icyo umuntu ari nukimukuramo wamenga wanashaka gusa n'ibyari byanje ni yari wanje sinari uwiwe rero n'umwana w'umukobwa umuhungu agukunze mubaza ati kuri je uripfuza iki hama kandi buri iyo nubona umuhungu akubwiye ati urishaka ndagusohokanire uragira ubuzima bucishije bugufi bizogufasha bizogufasha bitari uko uzoba uri kurahomba uhombagana mu buzima bwawe rero ngo kwitaho inshingano ni ikintu kidasanzwe wiyiteho ubwawe witeho umubiri wawe kurya ushonje urondera ibyo urya itaho n'isuku ry'umubiri wawe uzi ko nagiye gusobanukirwa ko inzara zanyu zivuga ko mudashobora no kuzoza aho murango bitubuhira none tubipfe mvuze ibyo nashingiwe nawe n'abandi kuko ibyo byo nabyo nakoze musize inzara ngo amakuru y'igihugu ngene ngundi intoki zanjye nimba hari ibintu nkunda ndakunda intoki kuko nizo zikugaburira urije ndakunda no kufungurisha intoki nabishatse iyo nshaka gufungura nuko imyaka yo kurya cyane rikiranjana umugabo ndakunda intoki zanjye sindazikundira ubwiza no nzikundira akamaro kazo icyo gituma je nk'ubu kugira ngo binyore mana yanjye
n'iminsi mikuru yose muzigirwa diplome dote mariage eta civil iyo niyo minsi mikuru ine maze gukora nta n'umunsi n'umwe kandi numva mbinezererewe rwose. So gerageza namwariga ibintu bisabwa amafaranga uba ari byinshi, gerageza uwo muwe bamwebwe mwitaho inshingano zawe. Umuntu nakubona agira icyo akubonye. Sinibaza ko bavuga ngo shango ya ngo asiga inzara neza ngo uwo mutwara mu rugo ngo shango ujya ngo asukuru ubu mwaragiye muri henda mwagize Aliya Sedamuru n'umubyeyi Bikira Mariya. Ubu mwakira burya n'ibisuko musuka n'imeshe siti cyariho nk'abantu ndaba bikambabaza ugasanga ari umukobwa mwiza ameze neza. Ibyo mushobora kubimona mukambwira ngo nane guru umpeneko jewe ndi umukatolika yisobanuke kandi ni mutaronka ikibanura nyamurika imwana niwe nyamurika imwamba. Ugasanga ni umukobwa mwiza yarize university arayimeraga iminsi mukora ayimara araronka akazi uwagize imembo yiwe yumva ari ibintu byerekana ko wihebye witaye wishoye uri kurondera uko wobigira. Inyambaro yawe inyambaro ijanye n'imeshi irahari, inyambaro ijanye n'igisuko runaka kirahari. Hari abana babizi bazi kubijyanisha. Mugari ibintu bigaragaza ko muri ko murata wakuba nta mukobwa yitaye inshingano yitaye icyaha aheza gisisina ryiwe akitondera wewe jo azotsa ashobora kuvuvudikira gucanganikirwa gusobekeranya. No, uwo mukobwa akorera ku gihe kandi ntiyigira umunebwe. Gatanu, umukobwa azuba mama mwiza agira ubwenge. Akemera kwiyungura ubumenyi kwigishwa. Hari abandi ko ndigisha nk'umwe bavuga ngo reka shango uri jewe kitatrompe apare yukuzura mutima mweranda iby'Imana bikagaragara ukuboko kw'Imana akaba ariko gukora. Simbaenda no mu buzima busanzwe ibi ama activity cyo gukora ibintu bitandukanye. Jewe tuma ndatangara abakobwa ubundi igihe kimwe mu bintu ishetani ishobora guhagara ubuzima bwawe ugatawa kubugatakaza ibintu byinshi. Nagenda kubwire ko ari mu kubaho utari wewe. Kubaho utari wewe. Jesi no bwanguru ngo umukobwa ngo twagendana yarongo we ngo twagendana none yarongo we si we yarongo ije narongo. Mugira ubwenge nutagira ubwenge ndakureka niko birivuga. Kandi mwemere kwigishwa iruhande ya biology na shimi muzi iruhande y'ubwiza mufise n'amataye meza mufise hari ibindi bintu mukeneye hari izindi nyifato zuguru ikirere kiza ku buzima bwanyu kuko hari ubwiza buriko burapfa kubusa hari umenye buriko burapfa kubusa. Mwara abakobwa beza bo kubaka ingo mga muri kujwengera iwanyu kwera ibirere muri kugwana navyo nimutigishwa no nivyo birere mutovye kuza kugote kuzoja no kuraguzura uraguriza urugo nurumaremwe kabiri bagumba ukundanye umusoraze mugabo ndimugere ku ntego. Ubundi umukobwa yisobanukiwe arakunda kwiga agakunda kwiyungura ubumenyi. Mwumwebwe igihe cyose cyo kumva ijambo nico gihe mwari mukwiye gutega amatwi. Nk'iki kiganiro iki no kukibibira wari kubikibibira ukavuga uti iki kuba ari ingeshi ngiye kuyibibira kugira ngo yihabwe naje nogwe mu bandi muri umwaka 2026 mugamufikiye amaso gusa. Ya mukozi w'Imana urumva ko ari umusirikare kirukenge mugwe ni wamenye ururimi avugana ngo ni inzoka. Kristo Yesu araducanganikisha muri Matayo ngo mugire ubwenge bw'inzoka n'ubutore nk'ubw'ino. Kweki ntiyemera ubusaza ntiyemera guhererwa inzoka tigeza jamais never ntiyemera guhererwa ntiyemera ubusaza. Muri kwemera guhererwa kubera iki? Muri kwemera ubusaza kubera iki? Umukobwa yiyubashe azovamo umugore muzima
akazovamwo nyina w'abana beza b'ubwenge b'icubahiro b'igikundiro. Ni umukobwa yisobanukiwe, abihabwa no gukunda kwiga kandi akiyungura ubumenyi abikunze, haba mu mashuri cyangwa mu buzima bwa misi yose, akiga kwigira ku bandi no ku birere biriko biraba mu gihe ciwe. Ni umukobwa azi ko ubwenge aribwo bumufasha kwigenga no gufata ingingo nziza zubahiriza ubukobwa bwiwe, zubahiriza ubwigeme bwiwe. Gatandatu, umukobwa azovamwo umugore muzima agira umutima wo kwigenga no gufata ingingo, nahora ku bitekerezo by'abandi. Niba hari umugore nabonye byoroshe ko atwagwa, ni umugore ngo niko nkwiye gusha ngo kandisha ngo ngo mbega jo. Murumuna wanje Theodosi hari ikintu yaganiriwe rutse ingene yaje mu muduga ariko ariyumvira ngo mbese Imana ni iki, ngo imeze gutisa gutigenda gute, ngo ari muri bus ataha. Ni muri indwi nyene twariko turasonzera imisi 21 yukubiba yugushira imbuto mu kuzimu. Mu kuzimu murazi cyo asigura musi y'umwuka. Kuzimu ni ububiko bw'ibyamiritse cyangwa ibyamirijwe ariko buzana ibifise ubuzima. Wandi igihe hagirwa iteye ubusa n'ubucangirije, umenga icyo ushize mu nda n'icyo ukunze kada, icyo ushize mu nda kirabura gisesekara umuba mugabo usa n'ubukintu byo gushize ngaho cyo cyo birivuga ngo baba bataye bazobagarukira. Kimaze kuduga gitanga umukubi, gitanga imikerera, gitanga ibiharage, gitanga umugwiza. Kristo yavuze ngo urutete rutaguye mu ivu rushaka amabyishi. Hama kandi umubiri wacu ugiye kwangirika barawubikaye, mugabo indangagaciro wagize uri ngaha ku isi zikomeza kwa miryamo. Cyo gituma kwa Gasore yavuze ngo vous nous jugerez à nos actes. Rero kandi ko kabuto twako turashira mu kuzimu, kuvuga twakikuye tutakasi, mugabo tuziko kazotuzanira umugwiza w'ibyiza byinshi twifuza muri mwaka wa 2026, kujya wotera inusu y'ibiharage kimbura ikiroro cy'ibiharage. Ugari nawe ntego y'icyacu suko ubukwiki aya kwigenga no gufata ingingo ni ibintu bishobora gufasha umukobwa kwiyubaka wenyene kandi agategura uburyo bwiza bwo kuzokubaka urugo rwiwe. Ni babandi bagumye ibanga, niyo umugabo ari mu ntege nke batarazi ibanga ry'urugo badatwarira hejuru. Nimba hari urugo rurimo umugore mubi n'umugore yararaza ibanga ry'urugo agatwarira hejuru, uwo mugore kenshi nawe n'Imana nawe yokwahukana biramugora kwimutabara. Ugumye abanga n'ikindi. Uwo mukobwa rero nashogwa n'abandi bantu mu ngeso mbi. Arigiye urugo rugwinjiramo injegera ngo buryo umugabo nzi ko agendana na runaka, umugore akavuga ati none kana twaranabivuganye burya ndabizi, kandi agiye kubwikemura atabyaratse kugira yimba amakuru iyo njegera. Ubundi ibintu bitubaka mugenzi wawe nimba mutavukana ngo uvuga uti arico nawe ngiye kukugira inama ko cyangwa wowe musengana uza kwimubwirira iki ko burya nguramuha wihaye ngarakareka. Hari ngo zasambutse, hari abagore bagira inama Salomo baracari. Nanje ubwanje naricujije ku bagore twamenye mu gihe cyo gutabwa n'umugabo, kuko iyo hari abagore iyo tutamenyana bo je gusa sino kwicuza kuko inzira nagiye kuba mwe yagiye kuba nziza gusomba nakintu nakimwe mfise nicuza ko mu rugo kuko nubatse ruri hejuru y'izindi ngo zose. Nuko mwe muzi ku rugo rugizwe no kwabirana uburiri bw'umugabo n'umugore, mukibagira ko ari uburiri bw'umugabo n'umugore bumaze imyaka 3 bonyine barabuciyemo kabiri, hagati yabo hari umugaso, hari urufunzo, urumva hagati yabo hari amatovu, hari amagunguma mutabizi. Nico kibazo kiyari mu bantu. Nakintu nakimwe nicuza
ngwiyomba nari umugore ngwiyo ndongorwa n'ubundi we oyape ubwo nuko mutaramenya ibanga ry'urugo icarico kuba nyina w'abana cese w'abana ntabwo bishingiye ku mibonano mpuzabitsina cyo gituma abadamu bamara imyaka 200 bagasohoka kabira bakabiba kabuto bakabyara ari namwe mugomba gukuza kerega n'imbuto zanyu burya barabwira abagabo iyo mubona mwaratebye kubyara gukurikiza cyangwa mwaratebye kuronka urubyaro Rwanda y'imiti baba genda mufate na regime mugire concentration imbuto zanyu kuko murazisesagura iyo mutariko mwabira abagore banyu muri sambanya mugira amapunyeto mwahereye ku myaka 13 murabandanya n'uyu munsi mugomba guhoza kuko umubiri umuvuga ngo nyihera nipfire ugiye umubiri ukwereka ko ukwiye kuguma wabiri uri kurabwira ngo nyihera niki ugasanga umugore wawe umugabo uko umugore abushurashuzi ateramira mu kabare umugabo nacuri mutware mwambye ati uzopfira muri iyi nzu akabishiramo n'umutangiye utuma birivuga ngo banabisibura kanura kuko buri mara rose nawe nibyo bigabo byasanze birabasambanya bikabajugunya gasigara bahinzoga gusa no gusambana batakinasambana baba bakeneye mubwe muvuye mu nzu mukira abantu mukiri batsima nawe ngo n'ubundi nararushe ngo n'ubundi nararushe ekada iga kuba wewe nicyo ari gihe biba ngombwa kugira umukoci kugira umuhanuzi ngaho umuhanuzi uzogira adashingiye ku kuri kw'ijambo ry'Imana usumuhesha mugisha wawe umuhesha wawe ni umuntu ashingira kuri Bibiliya agashingira ku kuri agashingira ku buzima agashingira ku muco ku itegeko ry'igihugu n'igitegeko ry'igihugu cyo mu ijuru agahita ababwira inama ati ndiko ndaraba niwitwara uko uzogira ingaruka mvugo nubigenza uko yegome bizoteba uzobabara uzogira mugabo mwishe bizogenda uko akakurekera amahitamo yawe mugakakwereka inzira iri mu buzima n'inzira iri mu amakimbirane muri icyo gihe rero umukobwa neza ngo ashogwe n'abandi mu gashobi kandi no mu bukenyezi bwe ntari zo bari impinduka yabaye niko bizogenda afata ingingo zubaka kazoza kiwe akamenya kuvuga oya aho bikenewe no kuvuga ego aho bikenewe icyo atazavuga ati nabyo nzi niyite mu bitamuraba ikindwi kugira ubuntu n'urukundo ngo cyatumye Eliezer umusuku wa Burahimu apfukama ku mabuye agapfukamika ingamiya agatega umutego udasanzwe ku bakobwa bo kwa Betuweli ku bakobwa bo mu karere ko kwa Betuweli ngo hari kubera Sara yagira ubuntu akabagaburira urya Sara yananiranywe na Hagayi gusa kwerereko rya Hagayi ubundi ngo agira ubuntu yagaburira neza incerekezi kandi urya Sara yari yujuje urya bijya biranga umugore w'umutima mu migani ya Salomo 31 umugore w'umutima ibimuranga tuzobiganira ko ku munsi w'Imana tuzohera ku mugore kuko beretse twavuganye n'ingi zo kubakirwa ku rugo rukaramba ubu tuzovugana ibintu biranga umugore w'umutima kugira ubuntu n'urukundo rero ngo Eliezer umusuku wo kwa Burahimu niwe kuko Burahimu yarashaje yarahije amutuma kurehereza umuhungu w'ikinege cyo Isahaki mugabo rero Eliezer yagize utwigoro twishi cyane biramunaniza kurehereza Isahaki ku buryo byo kugora gusobanukirwa uri kurasoma ingene Bibiliya bivuga yarapfukamye ku mabuye ingami ya 10 yaravuga ati pfukama avuga ati umukobwa aza kwibwiriza nza kubwira ngo amazi yo kunywa wagaciye amapfukamye kandi akanywesha n'umusuko agiye kuresha umukobwa muri Israeli ingene amazi agoye bayimbika inoga apfa kure ngo kandi akuhiriza ingami ya zanje ngo azoba ari uwo nyene uvuga no umuntu aciye bugufi yigora agirana cyo gituma nibaza ugasanga umukobwa muzima kare mvuye mu butumwa bw'uyu munsi twari duhagaze sinzi ibintu uwo twe twageneye ariko arasoma amucarama duhagaze nyene sikaya n'umushoferi mu modoka mbona hano kuri restaurant umungu n'umukobwa bariko boza isafuriya kandi kya restaurant ndabizi ko bikorwa
birasaba kuba sharp kandi akazi karaka watawuri bugasiganya tuzo kwigera ugakora ukwega intoki ni uri kuriruhisha jenje canonze mu Barabu none nakanje foke ntarinda kurindira ngo bigwire mba sharp mbikore bimveko we naka umugabo urarenduka nk'umurendarenda kwamengura umuti bagira bayinka yasegukama kucha mahera na kazi kawe na umugasangira gwakoze neza ni saonge gumusharura shimirwa na makemwa na makimbirane kandi uronga kanya kukuruhuka ugakoze naburagawa utega umutego niwongeza ngo bakongere nibyo bintu mwe mubikorereke mbona uwo muwunge na kwega intoki n'uwo mukobwa ndavuga nti muri ofena cyambwira ngo burya barushe gwera mu gitondo nito ibaraga ni nk'ujya mukobwa araboneka ko atari hari agona karaya kaje kwicira kiraka n'umugabo yovuga ati ngo hano yoca yiruka akagenda sibya mugira ubuntu mu byo mubaye kandi mubigirana urukundo wiyumvira umufiyanse waraje ukora abwiye mu mazi yo kunywa tanti we toto ubona abangu nimuvuga ngo boye mufise ukuntu mubivuga murenge ngo biriko birahindura imirisho mwige gukora byose mwige gushobora byose siko nzende musharige bitazokunda ko mugirane mukoresha abakozi ahubwo namye mvuganire jidezo leta twigira akantu kwera kuko mu butunzi nagiye kubona ibintu mu mahanga bibafashije amazi n'amatara birasa na abondance iyo ufise amazi ukaba ufise amatara ushobora kwiyungunganya mu mwaka ugasevinga ugasanga duke wagiye uregeranya tutakuvunye waguze cuisiniere ugasanga duke wagiye uregeranya bitakuvunye uwagize itangi ry'amazi canke wiyaboneje muri ejidezo urabona uko hari n'ubuhinga bwo kuronka amazi ayinguye dushobora gukoresha ibindi naho tushobora kuyanwa kameme mugabo ushobora gukoresha ibintu by'isuku ibiki kumesura iki naho nabonye naho byangirize mutsi amaze kubona ko byangiritse imutsi rwose amazi tufise arangiritse imutsi aya mazi ava mu kuzimu dukoresha mu mashini ariko usibye kunywa niyo dutegereza gukoresha ni ukuvuga kandi biradufasha ni ukuvuga rero ku murenge hari icyunyunyu bazoshiramwo bigahinduka bwako icyo kintu bazokigirira naritse bazocanaritse rwose ni ukuvuga rero kandi biragira n'umubiri ndabizi ko hari icyunyunyu bibuze nabonye ikiganiro perezida yagiranye n'abadiaspora bari aho yabasanze mu gihugu muri Alemanya nawe nyuma aho yavuze ikintu cy'amazi ashingiye ku itanganika no ngaho mu aho ndabona ko ari cyambere cyo kuza ko perezida cyamo afevere amubwira bitegure agire devi bamuhuze bikora mu bundi ibyo byose n'iterambere ry'igihugu nuko mubona intambara gusa mukabona inzara gusa mukabona iki n'inzara n'ibyo kurya biriko biragira biriko biraza ndabarayi musezerera inzara njye mubwije ngo amadolari yaduze musezerere inzara ni kuvuga rero bimwe mu bintu dukeneye harimo amazi n'amatara kubera nibimbikuye kuri iki kintu kugira ubuntu n'urukundo azogera igihe mudashobora gukoresha abakozi ngo muronke icyo mubahemba nibagende begishwata ubutare imana irikira duha ubutunzi la terre tourne autour du soleil ni kuvuga ubutunzi bwarisidine Epuruta Afrika nitunze rwose mugabo ubwenge nabwo bari bafise natwe ugaruko rwacu bwora buja kurahura babiyayura mutwe bakaza ari mbundege ugasanga umwana yize muri Norvege cyangwa yize ajina ari umunyoromogi ajina ari umukobwa ajibyo no birambabaza kandi ndafite experience nabibonye akamara imyaka ingari kariga agata ari mbundege itazi gutunganya n'ikintu na kimwe harimo n'abatabagwaye mu mutwe kwera yayura mutwe babaye kwera amashari y'ibyo bihugu babarimo yagiye ari umwana afise bourse ya leta ngo kusana ubwenge mu gihugu ubw'ibyo biriko birava natwe turi guca ubwenge baratwuba mu makungu nimusuye kuba imbundeke zawe ngiye ndiko ndababwira n'abakobwa n'abango muri mu Barabu ubu abanyafurika ubumera nini iri muri twebwe ubwirabure bwanyu muri kubwangiriza nagira amabwire ko ariko gaciro kagiye kugaragara hari ishusho berekanye ngo Yezu ngo ari umwirabure jewe bijya mweshi mwana bikrititse mugirane bya biga sinabikrititse ko n'uburi na Yezu w'inzobe simbyemera bijya bavuga ngo isanamu ya Yezu jewe simbyemera
singemera sindanakeneye no kubona ishusho ya Yesu Kristo gw'isanamu ngo ari inzobe ngo arasa amasoso ngo arasa ubwanwa bukasuku ngo aratwenga simbikeneye no kubibona kuko byo naniri musa Kristo n'umwuka uyu munsi n'umwuka kandi n'ukuri ariko uwo mugukorera mu mubiri w'uwisobanuke w'intungane niko budahanga ngo genda musome inkuru nziza Yesu Kristo yakivukiye ni ubihinyuza natse ku rubuga mwatubwira twinjire muri sobanukirwa ask akashanita mwatubwira tuburire ku rubuga mu telefone rwose ndabishura mubazi kiri ku mutima wanyu ndabishura Imana yamaye kiri muri Bibiliya ndakibabwira kitari muri Bibiliya Mwuka w'Imana arambwira icyo mbabwira kuko ntabwo ari icye nuvuga turakeneye amatara kugira ngo basi niburi umudamu amamenye ati okay mvuye ku kazi ndacana none rutono ndagira iki hamaze nje ncomeke ku isiniyeri ngiriki hari gihe mutazoronka iki hama kandi kindi naco ncomeke imashini imuzu umwanya ku isiniyeri zo bikiragira cyane ko ndatonora cyangwa gusora umuceri imashini zo bikira misuri imuzu mugabo rufete yuko amatara nayo bigoye uzumva ngo wagiye muri commercial ugasanga nayo mamega nayo mayinite makilowatt bayaguye n'ikibazo mugabe iyo ni intelligence artificielle tubwirizwa kwitaho kandi ibyo bizogera nari inyagisumo iwacu hari ikinyovu iwacu hariya ku muhanda banzi kiganda baca bamwe bizohagera nabaraye kandi sikera mu bintu dukwiye kwagurirwa gusumba amatongo nazaguka isuku Imana yeme n'ubutunzi yaburungitse bwose ahubwo nimwe mutaramenya ingene Imana twoyitura ikabunyagira ububafu ikabuzana iburyo kuko abari buryo bw'Imana nitwe turi kugicanira cy'inava igicaniro cy'ubutabazi none rero bakobwa beza ugasanga amafaranga umukobwa hari amafaranga akoresha muri makiyaje ugasanga mugagaze ngo avuga ati no isusu ryanje ntibabibona reka mfumashire mu pampers reka mbabwire umusimwo yambara Imana ikabuteza icyago bamwebwe jewe nuzomora ikintu umva numora ubugufi bwanje ndabiza akarenge kameze ukuntu kakamora ndakurahiye nzokura ndavuga uruyijegere Imana ikunkure mu nzira numora imishatsi yanje uko imeze numora kimwe mu byanyeretse ko nihohoteye jewe ubwanje mugageze kumwe ati nikute byashitse nkarangora umugore w'inzobe nanje mu buzima bwanje n'amavuta y'amazi nze kuyishika umpaye vaseline umpaye mbombogoro umpaye Suzana umpaye amakoto umpaye iby'amazi umpaye iby'ikiguzi by'amazi yavomega bisumwero no kwisiga nshobora kumara n'imisi 3 ntanisize kandi nkabona ngo masa neza nta nicyo bikindwa y'ubuhoho rero ndabwira ni nabuze amavuta ya vaseline aha ngo none ngo wisize ikini nayo nisize mbonye ikiganiro mbona gisa kwa kundi avuga nega twarihishe nukuvuga rero ibyo bintu ugasanga umwana w'umukobwa ugizana narize imyaka 3 amaze yarafise ubutunzi bwoshobora gutunganya umutima wo ku buryo bwoko muzi ikintu cya mbere cy'amabaje nuko umugabo yanaye nafite n'imbwa ashoboye inkoko nafise n'ingoko shobora kugurisha umva nafise kandi nanje ubutunzi bwanje bwose nabwujujanije nawe kandi ari we mbaraga yanje ico gihe niko byari bimeze nchari bukashenge ingene yubatse urugo rwiyo yari yaritunganije mu buto bwiyo ndavuga ni yize mugana rizendera mbikigoko ngene nawe bwahiriye kubona ngisanga diplome yanje takenda kimwifashije ndavuga niba bazi transfer no itanze no yigabye yabazi transfer none nibikunda kandi cyo banga dore mwige kuba bamwebwe mugira ubuntu kandi mugire n'urukundo kuko udafise urukundo uhorana ubunebwe kandi uko suko ruvuga ngo ndavunitse ndagize urumva ubutoki bwawe uhora bujebajeba cyaravuze yabandi umuhungu ari n'abakobwa noro hariho n'umukobwa none amusaba n'urukundo ni kujebajebesha intoki ndi kurerembuza amaso ni kugira iki ibi bintu 8 abahungu nababwiye 12 abakobwa ndababwiye 8 byonyene kandi ngasozeranye kugira ubuntu n'urukundo hari abakobwa bazima bo kubakinga hana abandi bo kurgingo no kuzikegeta kazihera mu bukumi iki kintu rero buge nacimbitse gose mugifatire ku ntega kasoza akunda gufasha abandi nutabukunda gufasha abandi n'umugabo azobwa ati mamazi nta maboko nabiti by'amaboko ufisha ora hari umugore w'ibanga azicari cibanga
agira umutima mwiza kandi agashigikira abakene n'abababaye. Ubu niwe mugore Eliyezeri yagiye kuresha. Iyo tuvuga ukuresha kwa Eliyezeri, aresha Rebeka muka Isaka, Isaka umuhungu wa Aburahamu, ndavuga Rebeka nyina wa Yakobo na Esawu. Yakoze iki? Icyo yakoze cyagaragaza ko akeneye umuntu w'ubuntu atazobicisha inzara kandi atazobavunaguza ibikorwa, nato bari karabafasha amenya ati umuntu ararushe, arakeneye kuruhuka, akamuruhurira. Mige kugira ubuzima buryoshye, iminwa iryoha inyuranye, agashigikira abakene n'abababaye. Utunze impuzu 70 abo ukoresha ngo motive ngo ndamuhembe, umuhembe 70,000, sibyo? Umuhembe 70,000 niwe agira isuku ryawe, niwe amesi zawe azimesa zibona. Ari imitima mibi mutera mu bantu, ugaca ushaka yiyambikemo, yiguremo kotegisi y'umukobwa, yiguremo korogati, yiguremo amavuta. Izina ry'Imana ubukoko buri mu menyo y'umukozi ukoresha Imana itazobukubaza, ndakurahiye. Byari ngombwa nubona abana, byari ngombwa ko umumenya nk'umukobwa wawe, ukamumenya nk'umuhungu wawe. None gufata nk'ubu we n'abana bawe nabo bagurira rimwe mu kwezi, nawe ukamugura rimwe mu mezi 3 mawe, wibaza ko byo gutwara iki? Keretse ko byo kugura amarembo y'umugisha. Kuvuga ngo byo umugisha wanjye urakwiye, nicyo gituma uhora kwa muganga ugahora n'amabuwate y'imiti. Hari umutima waryaryanije. Ako gashara buruka mwari gato ko nyine ndabyumva. Mugabo basanze kuyungunganya, kagure mwimene, kagure mwinkoko, kagure mwi. Avuga ati ubu mwaka uraheze nkorera umuntu ndosike nanzike. Mugabo gutunga abantu b'iminyamibabaro gusa badafise umunezero, ibyo bintu bitegurukira umukobwa. Iki ni kigirindwe, ububasha bw'Imana nibukorere muri wewe, impuhwe z'Imana zibe muri wewe, urukundo rw'Imana rube muri wewe. Ureke guhadikirizwa mu by'urukundo, ureke guhadikirizwa mu by'isuku, ureke guhadikirizwa mu by'itunganywa by'ibintu. Eliyezeri agiye kuresha ngo arapfukamapfukamika n'ingamiya. Icyabaye n'iki ni Bibiri bivuga cyaneta, muze mukunda uwo murema sheshara ibikomere biri ku mutima wanyu. Icyabaye ni igiki? Urugo rurakundika, Rebeka muhitamo, byaramuruhije kuhira ingamiya 10 udahembwa, gupfuka mugaha amazi umuntu anywa umusuka ariko ararengana ukagwa muri Isirayeli. Hari utwigoro muzogera tukugura ikirere cyiza ku buzima bwawe, ibisigaye byose n'urusaku. Mwiga gukunda Imana, mushimisha imitima y'ababakikije. Basi niburi uwakirima rimwe igode, muwo muvukana, muwo mubana, uvuga umunsi umwe uti jewe umutima w'umuntu ngomba kuwubibamo ikintu kiryoshye. Umukozi ukoresha umwana utunze mu nzu, ejo nawe ntiyazobikora mu bandi, ariko ibyo ntuzobihabwa utabyireresheje mu buto bwawe. Icyo kuri uyu munsi mwije imyaka 43 ndagishimiye ku mubyeyi wanje, mama wanje ntakiri ku isi, nari kubimubwira iruhande y'igato norya cyangwa ikindi kinindi bujino cyana, nari kubimubwira. Yatureresheje ubuntu ku buryo inkoni ya mbere nakubiswe nase gusangira n'umwana w'umutwa. Umenga yarabizi yuko bazogera igihe baba bari kwivura y'ubuzima. Reka tujye tuvuga ukuri tukihari. Yatwigije guca bugufi ku buryo bw'uko ntabwo twasa n'amafaranga yaratunze. Wapi? Mugabo genda nzi ko byangiriye akamaro, mbaho gushikaho byanyorohera, nkanezerwa simbone ko ari no kubibona. Nyambara akajipo k'3,000 n'utuyeboyebo twa 2,500 niko twaguguye umunsi wa 2 nazimbwe. Nkambara n'agapira nkigitorera agasakoshi n'abatugendana. Jewe nta muntu nambara itagira umufuko ko n'amasakoshi nagendana. Hongiye nta sakoshi nziza je nigeze ntunga. Wapi ketse mbwa usakoshi babagura kuri dodo. Je nasakame nigeze nziza no iki umugabo yanguriye 2 nini yana no tugira ubugeni. Twitegurira ubugeni. Nta kindi kintu na kimwe cyiza cyamfarere nakitse ntunga. Kandi byaramfashije ku buryo no mu ntambara nagiye mbamwe mu buzima bwanje, byangaruye ku rukundo rw'Imana, byangaruye ku itsitso, bingarura ku bumuntu, ku ndangagaciro. Umurundi kazi w'ukuri atagomba gusiga isi ye kenyamenyo kubwiwe, agomba gusiga isi ifise umuco ku bwa Kristo aganje muri we. None rero bakobwa beza, sije nabajije iki kibazo, sije nanditse iyi Bibiliya.
gerageza mube bamwebwe. Hari ikintu uyu munsi uri kurabaco cyangwa n'icyatumye ngira ngo n'ubwo rugo Imana iruma yarabona ko nazogubaka, yarabibona kuko ubundi narwara pe nabishyizemo sindi kubahenda. Nibaza ko kandi mu bakobwa twabana muri hombe ni je nari muto, uwitwa ko tungana yasumvye imyaka 6. Tubana muri hombe twese turabari mu kazi, kandi ni je watacho nari nezwe ibyo byo kuvuga ngo mpambiza abagabo ziki mwaje natanguye kurongoka kandi ko ndazi ko hacigiye atawunda rarongo kuburyo bo nyene baramufata nk'icana bakavuga kuko kwa uko nari imeze byari bitangaje. Mugabo ndazi ko byatanga amahoro, nta mukozi yabura amahoro ariho ndi nambara ikabutura nkamukorera akazi muri weekend, nari gusenga nambara akazi ikabutura nkamukorera akazi. Nta bantu tubana muri home mwebwe ano muri home, twebwe twaba muri home imiryango itonze nkuko imiryango 3 yatangura y'abamwe abahungu 3 kuri umurongo w'uwome ya paruwasi Gitongo. Mugaje ndazi ko nashobora kubagira isuku ko keshi wasanga dufise umukozi w'aba professeur bo muri secondaire bo barabahungu n'umukozi w'abari mu kazi, ndabisi kwibyo ndabi. Mugabo ni wamfatira ngo ibikini bikingo n'ibindi ngo ndiko ndwakaza ngo nikirumbere umushere ngugire kada. Nukuvuga umuvukano niki ibintu bifite agaciro kugira ubuntu n'urukundo, kandi ntabwo hari n'umwe muri bo yigeza nomoza cyangwa ndeshe wapi cyangwa ngo mu nyuma kuko narinda nagoye sinafatika narinda nagoye. Niyo ubona abantu bakwivanga ko ukoze wese agomba kugusambanya uri umukobwa, uzovuga ukoze wese ni tubanze turyamanye, uzobanze umenye ko wifashe nk'igishweka. Reka rero baze bavayura ubundi abo bahungu barabya indimi murabereka amaso yanyu ngo bayakoze iki kugira ubuntu n'urukundo. Kikintu ndacimbitse rwose ndabasabye mucigego. Icyo umunani reka sozerere ngaha kwitwararika umuco n'akaranga. Mwarize amashure mugaba indangagaciro umurundi kazi yiyubashye, mugenda gusa mwarize amashure mukagenda gusa musenga muri korali. Reka mbabwire hari igihe wowe nyene wishira mwakavuye umuhungu yisobanukiwe asenga aje kuguhiga akakubura kubera aca asanga uri gusa, agasanga uri mu kabari. Nta mukobwa yibashe n'abafise amafaranga utari kumwe n'ababyeyi cyangwa n'umuryango cyangwa n'abantu bakuze agenda ngo ibiki n'ibiki. Burya umukobwa mbere no kugira abe muri home byasaba ko ari sekuru ya nyuma. Nayibaye mwariko rero mudakinata hera emoje nagize Maria aje ariyo mvamo bwana ko nasa na home kweri wa cyako banyisangira mu bana ndiko ndabigisha indirimbo mu masaha atarayakazi, kinyisangira muri ruwanje ndiko nigijambo ry'Imana, kanyisangira mu masikrisara basanze bankubita amakofi anitwa Mukayenge muri Gitongo. Umuntu aranyibona niviriye inyakero ntuze ko gutanguza rero wanje nifitiye Bibiliya mu ntoki n'ishapure ku kuboko, haza umuntu ngo bitikofe mugabo ke yaraje kwatura yankubise ikofe ku buryo ryo kofe nongeye kuribona ndari kubishwa n'umugabo ryo rero cyarisigara na trash. Ubundi nk'umuntu akubita nkaje wose n'umusatsi kuko je nkubise neza kiretse mu gihe nanje nataye kwisobanukirwa ndakwiweza nkabona ni umbabarire rwose icyatumye nkubita nicyo ngusabye ko imbabazi. Mbabarira cyane, mbabarira rwose kandi ati kusikarana uburibwe nzi kugusaba ikigo. Je nazanye ikigo mvuye muri koma y'imisi 7 mu 2014. Uwo muntu yameretse imimba y'imyaka 25. Ndavuga nikicaya nkoreye nikimenyekana kikajabona nzoba ndi umuswa sinzoba mfisha Imana. Mugabo trase niyobora kuko n'ubu bumuga nacengera nibushobora kumvako kandi bizi banga bumuga nagize ntabwo bushobora kumvako nigikunda. Ubwa mbere kuguru ntizuzasubira kungana n'ukundi, ubwa kabiri kuguru nikuzosaba kukuryo nikuzosaba gusa no kubavu, ubwa gatatu mu ndanje ntiyazosaba kungana, ubwa kane sinzibagira ingene nikanguye mbona ubwana bwanje buze buvuye kwishure muri cuca. Mugabo sinibuka ibyangore kuko nanibyo nabo cyenda yarutse gusa ndi umugore muzima nisanga mazindwi yose ndi mu bitaro muri hospital regional y'Igitega. Imana bayisakire mwebwe mwese mwatanze akabuto kanyu ngo tuzohaje. Ubundi ndafise na souvenir zibiri mbi, ndi hari muri koma imwe ni nziza ndari muri koma nkazukira ndanabura n'umwana mu buryo bubabaje. Umwana apfarira atamuganga mwakiriye uri kwa muganga
amasaha 6 ni menshi jiro ryose rigaca akarira atamuganga mwakiriye atari muganga muhaye n'umuti w'ubushuhe atari muganga mupimye atari muganga kumira mu maboko yawe umwe ngo jya muri iri jaso ubundi ngo gende kwizamu ngo genda kandi uri mu bitaro bagusetsa ari kibura ubwo n'ubugome bwose mukura mu buto bwanyu Imana bababarire kandi bakure ko ibyo byago bikomoka muri ubwo bugome bwanyu mukubita ibipfukamiro munsi y'umusaraba wa Kristo mwezwe rwose kwitwararika umuco n'akaranga ni ikintu kizokwamana kanovera kuko umuco mwiza itegeko ryiza ridakandamiza abenegihugu niyo mpamvu umuperezida azorambira ku butegetsi ntiyemegwa n'abenegihugu ahubwo yubahiriza itegeko ntajyajyanye itegeko riri ryubahiriza umwenegihugu umuperezida yubahiriza umwenegihugu mubishaka cyangwa mubireke ndabarahiye natabafise uburyarya je nuko gusa nyene yes ukijye bintu cyane byitaho mugabo jewe nshingiye kuri Bibiliya nababwiza ukuri nkababwira nubu naho mugwanya azohaguma ubu naho mutomugwanya azohapfa ndabarahiye kandi mukabibona n'amaso yanyu yamagaba inkozanyu n'inkota zanyu zigapfuwa n'amashano mugashiramo n'amaside mugashiramo bikanga Salomo yaravuze ngo umuntu atega umuntu yubaha Imana ngo basa n'utega ikiguruka ngo kandi akagitega kimubona kwitwararika umuco n'akaranga umukobwa afise umuco mwiza akagira akaranga mwabuze kuba abarundikazi mubura no kuba abazungukazi kuko umuzungukazi abafise isuku akagira n'ikimuranga muzobaze n'ibyo muvuga ngo bagenda gusa nta muzungukazi agendana n'abahungu babiri cyane n'umugabo yubatse tigikunda no prina n'umugabo agendana n'umugore wundi muntu ntigikunda swata baravuye muri alliance yiwe bakaba kuko basezerana ikiringo mugabo webwe muracanganikirwa nico gituma muhora mu mpfu muhora mu mivumo muhora mu bisuzuguro kubereke mwabaye nk'inkoko inkoko nico kintu kigendera ku butaka kigatambuka cagendera hejuru kikaguruka irivangatiranye igomba kuba muri umuna wanje niwe yigije avuga ngo ba Maria Vianney igomba kubera hose cyari iyo rero ihora muri frigo muzonyereke frigo iri mwibikona munyereke frigo iri mwinyoni nta gikona gishobora kuyakugenda imetero 10 n'amaguru n'igikona mugingo kiravuga tujya muri mo ndagurya n'amaguru igikona kiravuga ati ndawiciramo no baguriye amasubire nguruke mugingo kiragomba no guhungira mu muri miri kiragenda uko niko mwabaye mwabakobwa kwitwararika umuco n'akaranga umurundi kazameze gute ambara wegwa mugindege zawe ninda zikeneye kiretse umugabo wawe amaha yawe ninda yakeneye kiretse umugabo wawe amabere yawe ninda yakeneye kiretse umugabo wawe none ibyo muzotanga nimugera mu ngo nibi kandi kibabagera mu bikora musenga uwagusanga wambaye sibyo wambaye uri kuri ajya kugicu ajya akagusanga ninda nawe niyo tandukanye usibye ko vuga ngo shimwa cyangwa ngo uvuga ijambo ry'Imana niyo shaka kugutandukanya n'indaya kwitwararika umuco n'akaranga icyo uzi gukora gikore neza icyo udashoboye kireke icyo ushaka kumenya cige wewe nube wewe ego nibe ego oya nibe oya urinjiza mu nkundo z'ubupfungukirene munga gusabye urukundo mubaza turipfuzike nabwo yandifuza kuzombera nyina w'abana mu gihe kingana gute namuga kumaza imyaka 2 mu rukundo ni gute mutosambana ni gute atogutesha umwanya wo gusenga kandi abahungu nabakukano bakumve naye nakavuze kandi agasubiremo ntukarika umukobwa urukundo umukobwa ugiye kumukunda yambarira urwo rukundo akarugurira ikanzu arugurira isaka agwambarira urumva agwambikira amatwi akambara iherene akambara umugufu akambara isa ruramudepanse kwanza mvo wari njyajya wari njege muri make bakundwa bo mukama no vuga byinshi ariko kuvuga make siko kuyamara mbanye namwe muri umwanya mwisa muri bibazo muri make mukobwa wo murundi kazi yisobanukiwe nuwubaha Imana n'abantu afise ubwenge azi gutandukanya umugabo n'umusore umugore n'umukobwa akamenya gutandukanya ukuri n'ikinyoma akamenya gutandukanya isoko n'isoko mwarikije ku isoko ataragera mwikura ku isoko ry'ubuzima menya gutandukanya isoko n'isoko byandikwa kumwe mugabo sokuru yarigishije ubwatuso isoko
umusore, isoko, umwana karunamye inshuti zanjye, cya bugufi utazi ubwato uzonaze ndabumwigisha, cya bugufi. Umukobwa w'umurundikazi yisobanukiwe w'uwo muco mwiza, nababwiye ni mwambagije umukobwa yubaha Imana. Iyo mumbaza umukobwa yubaha Imana ibimuranga nabibabwira, kandi nihagira ukimbaza ndabemereye ko ndabibabwira. Muri make rero umukobwa w'umurundikazi yisobanukiwe n'uwubaha Imana n'abantu, afise ubwenge, icyubahiro n'umutima mwiza, kandi agaharanira kazoza keza kuri we no ku gihugu ciwe. Ndavuga igihugu ciwe kuko ngo nakarago kabaraye. Erega ryo ni ukuvuga uri Sydney umunsi yo gukwa ukagenda, uri mu Rwanda umunsi yo gukwa ukagenda. Wubaha igihugu cyawe uzocyubahisha. Reka tugiranire gato iri sengesho rigufiya ryo gusabira abana babigeme ubwenge n'ubwitonzi, kuko niwo mushinge w'ibyiza byose mukeneye. Dawe wacu Yesu byagiye mu ijuru, wowe uri se w'umwami wacu Yesu Kristo, abwa icyubahiro mu buzima bwacu, umuremyi wacu. Uri isoko ry'ubwenge, uri isoko ry'inyifato nziza. Ni wowe uzana urukundo ukimura urwango, uzana igikundiro ugakuraho icaniro, uzana amahoro ugakuraho amahane, uzana ubwiza ukirukana ububi. Turaguhimbaje n'imitima yacu yose, kandi ndagushimiye n'umutima wanjye wose ku ngabire zose ugiye kuturongereza abakobwa bacu, abigeme bacu, ndetse n'abakenyezi kumwe n'abasore n'abagabo kuri iki gicaniro cy'inava cyo muri uyu muvukano wa Studio Restaurant Komera Kristo ni muzima. Uyu munsi nyaguhora ku ngoma, kuri uyu mugoro usoze igenekerezo rya 21 ukwezi kwa mbere umwaka wa 2026, ndaje imbere yawe, ndashaka gusabira abakobwa bacu bose, cyane abamazina yabo ari kuri iki gicaniro. Ndabasabire ubwenge n'ubwitonzi, baha amahoro, bashiremwe amaraba. Ndashaka gusabira abakobwa bose, cyane cyane abo bakobwa bacu b'abarundikazi, aho bari ku mpande zine z'isi, abavukiye mu Burundi mu nyuma bakaja mu diaspora, abavukiye hanze kubera ababyeyi babo ari aba diaspora, abari ngaha mu Burundi, abari ku mashuri, n'abari mu ngo zitandukanye zibareze cyangwa zibatunze. Jewe nje kubasabira kuri iki gicaniro ubwenge n'ubwitonzi. Mana wewe nyene imbabazi, mu izina ry'umwana wa Yesu Kristo, baha ubwenge bwo gutahura ibyiza n'ibibi, bamenye n'uko bitandukanye. Nicyo kizobahuza n'igikundiro cy'inava, ntibigere bahusha umugisha wabashizemo cyane umuhamagaro wabahamagariye kuzorangurira kuri isi y'abazima, nk'uko Pawulo yavuze mu Banyefesi 2:10 ko turi abantu badasanzwe, waturemye utwiremeye, uturemera muri Kristo Yesu, kandi uturemera n'imirimo myiza yo kurangurira muri Kristo Yesu nyene. Baha ubwenge bwo gufata ingingo zibereye, ubaha ubwenge bwo kugendera mu nzira zitunganye, ubarinde ibigorye, ubarinde indyarya, urabarinde injegera, ubarinde imiswa ikegeta amarangamutima yabo, mu kubahendesha urukundo n'igikundiro, kandi babataka ubwiza ataco bari bubafashishe kugira binjire mu masezerano wabasezeraniye kuri iyi si. Mukama barinde gushogwa mu ngeso mbi, ubahe umutima w'umweranda, abakomeze kandi abaho umutima ukomeye, umutima umeze neza n'ibyiyumviro bisukuye. Baha ubwitonzi n'ubupfasoni kugira ngo imyitwarariko yabo, imvugo zabo n'ibikorwa byabo bibi byubaka ubonye n'ubwabo n'abandi bose basangiye ubuzima bivanye n'igihe barimo. Bigishe kwiyubaha no kubaha abandi, babe isoko ry'amahoro mu miryango no mu kibano, bareke kuba isoko ry'amahane. Nyaguhora ku ngoma, Mana mushobora byose, Mana nyene ijuru n'isi, Mana nyene ubutunzi, Mana nyene ubwenge n'ubweranda, baha umutima w'urukundo, ubaha umutima w'icyubahiro n'ubuntu, bafashe gukunda kwiga
kuronka ubumenyi no guhabwa ubwenge bukomoka ku butatubwira n'Imana imwe rudende. Ubigishe gutsinda ubunebwe, bagira umwete, bakunda akazi kandi bagashakishe, kuko muri bo hariyo inkomezi n'ingabirano nyinshi. Ubahe guharanira akazoza keza, baha inkomezi zo guhagarara ku ndangagaciro nziza n'umuco mwiza wabo naho bohura n'ibigeragezo bitandukanye. Ndasengeye abakobwa babyariye iwabo, ndasengeye abakobwa bamaze kubengwa kenshi, ndasengeye abakobwa bashomere, ndasengeye abakobwa b'imfubyi, ndasengeye abakobwa bahemukiwe mu buryo butandukanye. Mwami Imana nyagora ku ngoma, ndababohoresheje amaraso ya Kristo, mbohoresheje igikundiro cyabo, mbohoresheje amasezerano yabo, mbohoresheje ubwiza n'ubudahangarwa bwabo, maze icyaha babayemo cyangwa intege nke bagendeyemo ntizigatume bahura mu kavuyo k'ubuzima. Amaraso ya Kristo n'abacikire, imbaraga z'ijuru zibatwikire, bahumanurwe n'urukundo, impuhwe n'ubudahangarwa bwawe mushobora byose. Ubarinde kandi urinde imibiri yabo, urinde imitima yabo, ubabe hafi mu ngendo zabo zose kandi ubayobore n'umucyo wawe mweranda. Ibyo byose ndabigusabye ngwisigiye kandi ndakwisigiriye mu rukundo rwawe no mu bushobozi bwawe, ndetse n'ibyiza byose tugiye guhabwa, cyane cyane bigiye kugaragara mu barundikazi beza bisobanukiwe mu buryo budasanzwe ku ntaye tugiye guhererwa kuri iki gicaniro cy'inava cyo muri studio Restaurant Komera Kristo ni muzima. Mwami Imana mbishyikiriye mu bubasha bwawe, mu rukundo rwawe, mu mbaraga zawe, mu mbabazi zawe no mu budahangarwa bwawe, kuko twarize turi mu bugaragu ukadusanga, ukatwumva kandi ukatwishyura. Sesekaza imigisha yawe, sesekaza ingabirano zawe, sesekaza ibyiza byawe, sesekaza ibyishimo byawe, ukure ku cyavu abakobwa bawe ubashyire ku cyata, maze abasore bisobanukiwe nabo bashyire ahabona. Weze utwubakira ingo nziza zizobyara abanyabwenge ziri mu igicaniro cy'inava. Uyu munsi Uburundi buhinduka umuco n'umunyu w'isi, gutyo twererwe kandi iki gihe cyacu kizokwandikwe mu mateka, kuko turahezagiwe mu izina rya Yesu Kristo. Amina, amina, amina. Aleluya. Imana ibishimire kandi banezereze, ibarinde kubabara kandi bagurira imbibe, muri abanyamugisha bakundwa b'Umukama. Haleluya.